Министрсен Кабинечӗ паян 2019-мӗш ҫул валли пенсионерсен пурӑнмалли укҫин чи пӗчӗк виҫине палӑртрӗ. Вӑл 7953 тенкӗпе танлашӗ. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес ҫул социаллӑ хушма тӳлеве 31 пин ҫын илӗ. Ӑна валли бюджетран 672 миллиона яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Ватӑсен нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсав ӗҫӗсен тӑкакӗсене саплаштарассипе саккун проектне улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. 70 ҫултан каҫнӑ, тивӗҫлӗ канура пулнӑ май ниҫта та ӗҫлемен, вӑл пурӑнакан кил-йышри ытти ҫынсем те ҫулланнӑскерсем е ӗҫлеймен пӗрремӗшпе иккӗмӗш ушкӑнра тӑракан сусӑрсем пулсан тӗп юсав ӗҫӗшӗн 50 процентне кӑна тӳлӗҫ. 80 ҫул тултарсан вара вӗсене ҫак тӳлеврен пӗтӗмпех хӑтарӗҫ.